Rainer, was gibt's Neis? Host schun ghört? Beim Greilinger Max, do s SEK do. Was für e Ding? Ja, s SEK halt, mit Sturmgewahrer un so. Die hon do e Hausdurchsuchung gmacht. Achtung, des is Satire. Un wenn's des net packst, dann gehst in den Keller obi, ja, un trinkst Milch. Weißt eh, wie's is. Was? Beim Greilinger? Jetzt hör auf, was tan se dann do? Do hilft sogar der alt Huber iwwer die Straß, der alten Wetterhex. Na, tatsächlich. In der Früh um 5 sin se angerückt un hon die ganze Bude geraumt. Jetzt hör auf. Is er statt 50 etwa 52 gefahren, oder wie? Na, tatsächlich, is er so. Der Bodacek vun der Kripo, der war aa dabei. Aa so viel gschammt hat er sich, hat er mer verzählt. Ja, un sei kranke Frau, die wo er pflegt un der Klor.